Үтүө күнүнэн убаастабыллаах дьоммут-сэргэбит! Ыам ыйын туһунан, Иэйэхсит ыйын туһунан эһиэхэ кыра өйдөбүллэри кэпсиэхпитин баҕарабыт. Ыам ыйа ыйыгар бу саамай күн итиитигэр, саҥа үтүө күннэр үүнэр кэмнэригэр салама ыйанар. Үөһээттэн айыыһыт түһэр кэмэ. Сахалар айылҕаҕа сүгүрүйэн араас туому толороллор. Ыам ыйа саас саамай муҥутуур кэмэ. Сайын саҕаланар, иэйэхсит хотун түһэр, кини сылаас тыына буорга, ууга, салгыҥҥа иҥэр. Киһини амарах, эйэҕэс оҥорор, бары куһаҕантан араҥаччылыыр. Иэйэхсит кири-хоҕу сөбүлээбэт. Иэйэхсит ыйа ол иһин дьахтар таҥарата диэн ааттанар. Кини аһаҕас майгылаах, эйэҕэс, амарах. Иэйэхсит кэллэҕинэ от-мас көҕөрөр, ас-таҥас дэлэйэр, иэйэхсит киһиэхэ сүөһү көрөөччү, булчут, үүннэрээччи, эмчит идэлэрин биэрэр. Онон саха киһитигэр биир чугас айыынан иэйэхсит буолар. Кинини былыр ынахха майгынныыр дьүһүннээх, эбирдээх муруннаах, көлөһүннээх сүүстээх дьахтар курдук көрөллөр эбит. Иэйэхситтээх киһи өлөн охтон биэрбэт дииллэрэ. Киһиэхэ сылаас, сымнаҕас сыһыаныттан ураты иэйэхсит өссө айылҕаны харыстыыр, быйаҥы биэрэр диэн өйдүүллэрэ биһиги өбүгэлэрбит. Айыы үөрэҕэ этэринэн, иэйэхсит халлааныгар киһи доруобуйатын туругун быһаарар күүстэр олохсуйбуттар. Олохсуйбуттар. Манна киһи айар, тутар, сөптөөх сыһыан киһи ис туругун оҥоһуута быһаарыллар. Кут-сүр чөл туруга хайдах үөскүүрэ этиллэр. Киһи чэгиэн буоларыгар сыһыаннаах сиэр, алгыс, туом көрүҥнэрэ мунньуллубуттар. Бүгүн ыам ыйын алта күнэ, Дьөгүөрэйэп күн. Бу күн тымныы буоллаҕына хатааһыннаах саас буолар. Ыам ыйа ардахтаах буоллаҕына, балаҕан ыйыгар кураан буолар. Кэҕэ Ньукуолун иннинэ төһөнөн эрдэ этэр да, соччоннон үтүө, өҥ сайын буолар. Сир кырса хаар анныттан көҕөрөн таҕыстаҕына, үчүгэй, өҥ сайын кэлэр. Хаар бытааннык уллар буоллаҕына, сайына ардахтаах, хаһыҥа суох ичигэс сайын буолар. Ньургуһун биир олохтон хойуутук, ол эбэтэр 15, 14 чөмөхтөһөн биир сиргэ үүммүт буоллахтарына, кэлэр сайын өҥ үүнүүлээх буолар. Ньургуһун саас эрдэлээн тахсан иһэн кэҕиннэҕинэ, кэлэр сайын тыаллаах, куустаах, хаҕыс, кураан буолар. Өрт уота элбиир. Ньургуһун сэбирдэҕэ улахан уонна ньалҕаархай буоллаҕына, үчүгэй сайын буолар. Хаачыгырас чыркымай түөһүн уҥуоҕун хаанынан сайыҥҥы ардаҕы эмиэ билиэххэ сөп. Түөһүн инники диэки өттө хааннаах буоллаҕына, ардахтаах күһүн. Хаана суох буоллаҕына, ардаҕа суох. Тиит мутукчата көҕөрдөҕүнэ, хортуоппуйу олордоллор. Тойон ыҥырыа аҕыйах буоллаҕына, ардахтаах сайын кэлэрэ күүтүллэр. Ыам ыйын туомнара. Ыам ыйын иккис, үһүс күннэригэр Иэйэхсити олордуу туома буолар. Бу кэмтэн айыы дьоно окко-маска, сүөһүгэ алгыс оҥороллор. Дьиэни-уоту, тиэргэни ыраастааһын кэннэ арчы туома ыытыллар. Туом ый 14 күнүгэр буолар. Ытык сирдэргэ туому оҥоруу ыам ыйыттан саҕаланар уонна бэс ыйын 12 күнүгэр диэри барар. Хатыы туома. Бу туому оскуоланы бүтэрээри сылдьар оҕолорго анаан оҥороллор. Туом ый 17 күнүгэр ыытыллар. Маны таһынан ойуу-бичик киэргэллээх оҕолор ыһыахтара диэн баар. Сэттэ аастаах оҕолорго аналлаах туом. Туом ыам ыйын сүүрбэ күнүгэр буолар. Бу туому бастакы ыһыах курдук эмиэ көрүөххэ сөп. Иэйэхсит ыйа үүммүтүнэн. Сандал саас кэлэн кэрэтиттэн бэлэхтээтин. Күөх халлаантан күммүт чаҕылыччы тыган, сырдыгынан сыдьаайдын. Көтөр-сүүрэр көччүйэр күйгүөрүттэн, күөрэгэй чыычаах дьурулуур ырыатыттан, кэрии тыаҕа кэҕэ этэн чоргуйарыттан дууһалыын чэпчээн, үлэҕэ-үөрэххэ өрө көтөҕүллэн сылдьын! Мотук солко. Үөрэ-көтө олорор кэрэ кэмнэр кэллилэр. Сарсыҥҥыбыт саргыланнын, өйүҥҥүбүт үрдээтин! Көрсүөххэ диэри!